Streetman autot hakake ka liikuma teie lineupi poole, teid juba oodatakse. Siit edasi siis aeg tal 10,364 igat pidi oleks ta siit edasi läinud, aga võitis just, see, kes vähem varast. Just. No näed, see on suur läks teoks. Ja võitleb Kert Kuuskla vaadakul raja 10,899. On meil neli paari sõitajad ehk siis tervelt. Ei rohkem. Tervelt 8 nelikas. Tahtsid sa nüüd öelda. Nelikas tahtsin mõelda. Siin on siis meil koos Mihkel Pärnsalu ja Eval Hannes Kreen. Mihkel Pärnsalu paremal rajal. No nii, tundub, et otsustatud, jah, mingid kõigid on ka siin maas. Sõikas sõni siin küll enne ei olnud, aga... See on puhas muda. Ilmselt on seda autot sihtvõttarbeliselt. Ikka, üle juhtmete, hästi. Mihkel Pärnsalu läheb siit edasi. Päris nii ei tehta ikka, jah, et lihtsalt suvalisel hetkel keeratakse üle raja juhtmestiku ja loodetakse, et elu on kõik korras. Kas rada lõpuni sõita või tagasi lükata on kaks varianti sellises kohas. Väga ringi läks. Sest ühtas on ära jaotuma. Tuli ära. Ei varastanud kui väga palju, aga 0,026 sekundit on piisa selleks, et... Ei saa korralikult stageida, nagu te nägite siin. No näed, hakkab pihta. Natukene vendasi liigub siis. Jah, nüüd on paik. Omadeel. 12,56 Mati Kõrrule ja Mihkel Pärnsalu 13,69. Ajapinda ja lastakse seal siis ratast natukene ringi, et see liim ilusti kanduks selle rehi peale ja... Marius Suvistis.
Left lane 12.198. Samad asjad. Aga korras. Aimar on siin jääb kerge selline ehk Mike jääb sohu võidule kui teine varastab finaalis. Suurema klassi võitja nüüd ja paremini saab iga ringi tema reaktsiooni aeg suhteliselt võrdselt peaaegu vahe on lõpus, ei ole, keskel olid suhteliselt võrdsed, aga Jarmo Kammer võtab siis siit võidu paremal rajal 10,457 ja 229 km tunnis.